สวัสดีครับ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi awˬ hk'e kanˉ te la ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, ca maˍ piˇ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ chehˇ ve hk'aˆ chi awˬ hk'e พญาไพ k'oˆ le, พญาไพ cuˇ caˍ yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e awˬ paˇ awˬ hkui ve le, พญาไพ ve, พญาไพ k'oˆ ve le, chi teˇ hk'aˇ พญาไพ law caw le. Chi hk'aˇ yuˬ law le, kaꞈ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ yaˇ kaꞈ hk'a geh chehˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi kanˉ maˍ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, suhˍ maˍ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ hk'e ve le, พญาไพ k'oˆ mehˍ jaˇ ve chaw laˬ yoˬ le. Laˬ mehˍ jaˇ ve awˬ พญาไพ hk'aˆ yoˬ mehˍ le. Yoˬ laˇ peˇ yoˬ laˇ. Laˬ mehˍ ve a ma hk'aˆ naˉ. Laˬ mehˍ k'o พญาไพ hk'aˆ yoˬ. Yoˬ, ceˇ mehˍ le, ceˇ a pi kaꞈ a hpu kaꞈ awˬ tehˬ yoˬ laˇ, nawˬ kaꞈ k'awꞈ htawˆ kaꞈ piˇ a. Awˬ tehˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, k'oˆ guiˇ maˇ heˆ le. Laˬ mehˍ ve awˬ พญาไพ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw kaꞈ gaˬ la ve G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ pa taw le, kanˉ te ve htaꞈ te laˇ leh awˬ hk'e gaˬ la ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e g'awˇ caˉ uˍ lonˉ g'awˇ caˉ gawˬ biˬ le, a loˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. A k'aˉ jiˬ te caˇ ve law le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le. Nyi mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ hk'e Aˬhk'aˬ yaˇ hk'a geh chehˇ a maˇ ve, Laˇ huˍ law le. Aˬhk'aˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ jaˇ law mehˍ le, พญาไพ ve. Awˬ te chehˇ leh a po, dawˇ haˍ gaˇ haˍ te chehˇ leh naˍ dawˇ leh yaˇ oˬ. Hk'awꞈ caˇ htaˇ lehˬ ha lehˬ chehˇ a le. Le chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ yoˬ mehˍ le. พญาไพ hk'aˆ k'oˆ ve chaw kaꞈ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ ha ciˉ htawnˍ maˍ laˇ gaˇ leh le. Chi mehˍ le. A dawˇ gaˬ te leh k'aˬ hk'eˆ tuˬ hkuiˉ nuˆ htiˍ tcuhˉ a leh naˍ, chi mehˍ le. Le, chi awˬ hk'e ngaˬ hui พญาไพ hk'aˆ yoˬ mehˍ le. Le, co paˇ awˬ k'o awˬ hk'e laˬ huˉ laˬ oˇ ve te kuiˬ le. Oˇ htaˇ hk'awꞈ caˇ ve co paˇ awˬ te mawˬ le saˍ naˉ mawˬ. พญาไพ hk'aˆ loꞈ la k'o awˬ hk'e, chaw kaꞈ saˍ laꞈ yehˬ g'a hpanˍ ve law mehˍ le. Chi saˍ laꞈ yehˬ, saˍ laꞈ อภิสิทธิ์, saˍ laꞈ อภิสิทธิ์ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ meh leh naˍ. Haˉ, saˍ laꞈ suhˉ yeˆ ceˇ mehˍ le, saˍ laꞈ อภิสิทธิ์ le. Htaiˇ hkawˇ k'o อภิสิทธิ์ paw daw kehˇ awˬ k'aw leh le yaˇ. Kaꞈ teˇ hk'aˇ ve ceˇ caˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ ve Laˇ huˍ le, Aˬhk'aˬ kaꞈ pu lawˬ chehˇ law le hk'e te leh, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yehˇ laiˉ hkawˇ yehˇ lawˬ hehˉ paˍ hkawˇ kaꞈ le. Chi ceˇ caˬ saˍ laꞈ yehˬ ceˇ mehˍ le. Hpu caꞈ kaˍ lonˉ mehˍ le, hpu caꞈ kaˍ lonˉ. Awˬ shiˍ hpaˇ teˇ maˇ mawˬ leh uiˍ jaˇ law. Hpu caꞈ kaˍ lonˉ kaꞈ awˬ caˇ te chehˇ mehˍ le teˇ hkui a. Awˬ caˇ te chehˇ ve le. Nyi nyi sheˍ mehˍ le. Chi hk'a geh laˬ ve saˍ laꞈ oˇ teˇ awˬ hk'e อาจารย์เทวิน meh ve le. Yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ yoˬ mehˍ le, saˍ laꞈ lonˉ เทวิน chi teˇ awˬ saˍ laꞈ lonˉ laˇ chaˇ taꞈ meh ve. Aˬhk'aˬ dawˬ aˬ ma k'oˆ naˍ maˇ sheˍ. Saˍ laꞈ aˉ cheuꞈ le, saˍ laꞈ aˉ cheuꞈ. ต้นม่วง chehˇ ve le. ห้วยม่วง ต้นม่วง ต้นม่วง tuˬ leh naˉ. Nyi awˬ hk'e caˇ tuˬ gu teh leh hk'e maˇ caˇ sheˍ htaˇ le ngaˬ hui. Oˇ, chi g'aꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le, dawˇ a hk'e yoˬ. Laˬ hpeꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ law mehˍ le. A moˍ k'awꞈ hteˇ hk'awꞈ ve a k'oˆ laˇ k'o e le. Hpu caꞈ kaˍ k'oˆ piˇ teˇ yoˬ. Laˬ hpeꞈ kaꞈ le, caˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ law mehˍ. A teˇ peuˬ htawˇ shaˍ mehˍ laˇ, meuˇ meuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Hpu caꞈ kaˍ nawˬ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ ve le. A lo, teˇ hk'e cawˬ maˍ laˇ shaˍ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ le hk'a hk'aw ve kaꞈ leh awˬ baˬ ve kaꞈ laˬ law mehˍ le yaꞈ nyi. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le. Oˇ, chaw paˇ kaꞈ teˇ hkeh keh teh law mehˍ le. Oˇ, chaw paˇ สวัสดีค่ะ mehˍ le. A lo lo hpu caꞈ kaˍ ma law mehˍ le. Chi vaꞈ shaˍ tawˆ chehˇ law le, vaꞈ shaˍ tawˆ chehˇ law. Chaw paˇ kaꞈ teˇ htoˆ caˇ e law le. Yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi leh le, k'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ leh le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. teˇ pawˆ lehˬ, lawˇ suh kaꞈ laˬ laˇ mehˍ lawˇ suh. Saˍ laˇ-oˬ, nawˬ maˇ meh a ve naˉ, teˇ geh caˇ yoˬ mehˍ. A maˇ meh a naˉ. Ngaˬ awˬ hk'e อภิสิทธิ์ meh ve mehˍ. Laˇ huˍ, Laˇ huˍ. Laˇ huˍ k'o Shawˇ yeˬ meh ve mehˍ. Shawˇ yeˬ le. Shawˇ yeˬ chaw Laˇ huˍ hkawˇ a shuˍ le. Maˇ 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 chaw hkawˇ naˍ, a shuˍ piˇ chaw hkawˇ naˍ. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ mehˍ le, caˇ shaˍ mehˍ le awˬ bon. อธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับความรักเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงเลี้ยงดูของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราในแต่ละวันอย่างไม่เคยขาด ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้เรามีโอกาสมาพบปะพี่น้องที่คริสตจักรพญาไพร ขอบคุณสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าและพี่น้องสมาชิกที่ได้มีโอกาสต้อนรับเราทั้งหลายด้วยอย่างดี ขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารที่วางอยู่ต่อหน้าเรา เพื่อเราจะรับประทานและจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรสำหรับพี่น้องทุกคนที่มีส่วนในการจัดเตรียมจัดสรรอาหารมื้อนี้เพื่อเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรสำหรับชีวิต สุขภาพ ครอบครัว คริสตจักรของพระเจ้า ที่จะได้รับการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้า และเราทั้งหลายที่จะร่วมรับประทานด้วยกัน ก็ขอให้มีสุขภาพที่ดีซึ่งมาจากพระองค์ เราจึงขอบพระคุณพระองค์ ขอน้อมรับอาหารมื้อนี้ด้วยใจสำนึกในพระคุณของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน Yaꞈ nyi awˬ hk'e laˬ ve ca cawˇ e lawˬ le, vaꞈ dawˆ nyi cawˇ e leh, vaꞈ dawˆ nyi cawˇ e leh le. Yaꞈ nyi mehˍ. Ngaˇ shaˍ kaꞈ hk'a te a lawˬ. Chi suhˉ teˇ suhˉ Facebook keu meuˍ leh naˍ. Ngaˇ shaˍ, g'aˆ shaˍ law mehˍ. Shawˉ g'aꞈ vaꞈ dawˆ chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ g'a caˇ shiˍ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ meuꞈ jaˇ awˬ caˇ shaˍ. Hk'e ceh tiˉ yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a.